dilalah alal khair ibtigha'a wajhillah wa maradatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al musannif al imam al habib Muhammad bin Salim bin Hafiz fi kitabihi at-tazkiratul hadramiyah ila angal. Berkata al imam Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz di dalam kitabnya sampai daripada perkataannya syurutul wudu. Syurutul wudu ya kalau syarat-syarat wudu. Syurutul wudu sama niatun. Syarat-syarat orang berwudu itu ada 8. Kemarin kita membahas tentang rukun lah atau fardu wudu. Ada 6. Adapun syarat-syarat wudu ini ada 8. Syurutul wudu sama niatun al-islamu wa tamyizu wa antakunal mar'atu zahiratan tahiratan minal haidi wan nifasi wa alla yakuna alal adwi syai'un yughayyirul ma karinqi wa nahwihi wal ilmu bi fardiyatihi wa alla ya'taqida fardan min furudihi sunnatan wal ma'u tahur famatajtama'at hadhihi syurut sahhal wudu wa inna qasa ahaduha batalal wudu. Syarat-syarat wudu ada 8, yaitu Islam. Kada boleh menyabu wudu lain orang Islam atau orang murtad kada boleh juga. Sabab murtad itu 3, ucapan, perbuatan dan iktikad. Ucapan ini bepadah aku kafir jar. Nah murtad tak. Aku Kristen ja, aku lain orang Islam ja. Nah ini murtad kada sah wudunya, kecuali bersahadat badolo masuk Islam bahasa atau bepadah inya apa ngarannya aku Tuhan alam semesta. Nah atau aku bepadah inya bepadah aku kafir ginya. Nah maka inya murtad kada sahnya wudu kecualinya bersahadat bahasa dahulu. Nah wudu. Jadi orang Islam syarat wudu itu. Kemudian yang kedua wa tamyizu. Orang wudu itu syaratnya tamyiz. Mumayyiz. Ya kah? Tamyiz ini bisa dikatakan bisa makan saurang. Bisa makan saurang, babasu bahera saurang, bisa membedakan mana kurma, mana batu. Artinya orang sudah berakal lah. Ya kan ada kekanak. Ini babasu bahera kada bisa saurang, berarti belum tamyiz lagi. Ini bilanya makan disuapi, nah berarti belum tamyiz lagi. Ini kada tahu mana bara api, mana kurma, berarti belum tamyiz lagi nya. Masih kakanakan deh, mun bahasa kitanya itu masih kakanakan. Artinya kakanakan tuh, definisi kakanakan tuh apalah? Pokoknya tamyiz deh. Tapi kalau umur sudah 7 tahun, itu kan makan saurang sudahnya. Baba subahira saurang. Kemudian tahunya mana bara api, mana kurma, tahunya. Tahu. Mana kanan, mana kiri, tahu sudahnya. Sudah berakal dah kakanak tamyiz. Nah, jadi syarat orang wudu tamyiz. Berarti kada boleh lah guru jar kakanakan wudu. Boleh hai. Malah bagus diajar di apa jorang itu diajari ya kala. Umur 7 tahun dianjurkan dilajari sudah. Kalaunya 10 tahun kita lajari tapi inya kada apa jorang tuh kada maasi lah bahasanya. Dilajari wudu, dilajari sembahyang,
dilajari berpuasa tapi kada masihnya umurnya 10 tahun nah dijarai ya. Nah kayak apakah menjarainya? Ini kan Ramadan parak. Nah bisian anak umur 7 tahun 10 tahun sadang dah di rayon-rayon ya kan dilajarinya puasa 10 tahun umur anak sudah nih 10 tahun kadakon puasa. Nah kayak apakah caranya? Sebab itu akan dipertanggungjawabkan nantinya di akhirat. Kalaunya kita membiarkan anak kita umurnya 10 tahun dah kada dilajari sembahyang, apalagi sudah balik sembahyang kada dilajari, berpuasa kada dilajari, nah siap-siap kainanya akan mempertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita ajari. Ini kan Ramadan nih. Menghitung hari. Berapa hari lagi? 9 kah? 8 harian kah? Kekurang lebih gitu ya. Kalau ada sampai lagi 10 hari. Ramadan kita. Siap-siap ya. Alat-alat perang sagan bulan Ramadan. Perang ya sambatannya kalau karena Ramadan itu kan bulan ibadah. Bulan Ramadan itu kan bulan ibadah. Nah, sajadah sedangai disiapkan mun pena buruk diganti aja dahulu. Bah Ramadan menyambut bulan Ramadan nih. Menyambut bulan Ramadan itu bukan senyuman aja kada. Ya kah? Alat-alat ibadah disiapkan siwak. Nah, siwak soalnya ibadah-ibadah sunnah yang dikerjakan di bulan Ramadan itu seperti ibadah wajib. Ibadah sunnah yang dikerjakan di bulan Ramadan ibadah wajib seperti ibadah wajib. Saking besar ganjaran pahala yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Makanya jangan sampai bulan Ramadan itu berlalu namun tidak kita gunakan untuk beramal beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa kana? Mungkana mun bebinian kan mungkana sajadah, siwak, Al-Quran yang berdabu, nah sadangnya sudah disiapkan Quran. Mun kada bisi Quran lagi atau rusak Qurannya sudah ibaratnya nukar Nah, buku apa tuh ngarannya Risalah Amaliyah lah. Nah, Risalah Amaliyah. Siapa kan? Berangai segan membaca Yasin enggak? Atau pian misalnya yang nyaman supaya kadang alih menyatakan membaca Quran, nukar Quran yang bacurai ya ada kalau yang sajus tapi sah. Nah, orang meninggal aja ada lo. Nah, itu apa ngarannya tuh? Quran Muqaddam lah ngarannya. Nah, tuh nukernya itu nyaman bian. Nah, kan ambil ya kah? Hendak tahu jadinya hendak goreng. Ini baca Quran nih kita akal-akal ya, kita beramal beribadah nih lah. Apalagi di bulan Ramadan tuh kita pala-palakan. Sebelum goreng nah barang salah lambar 2 lambar tutup atau setengah lambar kah tutup karena bangun goreng pulang bawa uduk baca pulang karena imbas sembahyang zuhur, imbas sembahyang asar, imbas sembahyang maghrib, imbas sembahyang isya, tuntung tarawih. Nah ibaratnya hendak bersahur apalagi itu tengah malam, sepertiga malam. Jadi siap-siap karena ya Allah. Nah jadi bila bisian anak ya kah umur 7 tahun sembahyang puasa sudah saatnya sudah pian memerintahkan. Sebujurnya melajari itu sebelum umur 7 tahun ya kah ya paling kada 7 tahun itu sudahlah maksimal kita lajari. 10 tahun kalau kita ajarkan namun tidak mengerjakan maka dijarai ya. Amun di dalam kitab itu ya kalau dipukul aja. Tapi mau mukulnya jangan sampai bapak tahan, sampai berdarah. Jurang tujar gara-gara kada berpuasa dipukuli kuitannya sampai ke rumah sakit. Nah seorang juga yang membayari. Jadi menjarainya itu entah kada dibayar, kada diberi duit atau kada diberi ibadah berjalanan. Ya pokoknya menjarai ya kalau lah bisa-bisa pian menjarai. Pokoknya bila kada puasa kada ku beri duit, bilanya kada puasa kada ku beri akan berjalanan. Atau misalnya pian semangatinya
Nah, ikan bilanya puasa sabulanan aku tukarakan apa misalnya, ya kah? Bilanya lihat-lihat ya lah, dilihat-lihat ya, atau bertahap kah dulu ya Allah. Bilanya 10 hari dapat umur 7 tahun tuh kan kahimbong nang itu tak 6 tahun 7 tahun bilanya 10 hari berpuasa nih 10 hari dapat ini hadiahnya, 20 hari ini hadiahnya, 30 hari ini, jadi semangatnya berpuasa tak semangat. Sebab bilanya kita tidak mengajarkan tentang kewajiban yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan kepada anak-anak kita balignya, sehingga tatkala anak itu balik inya kada mengerjakan kewajiban, yang disalahkan siapa? Kuitannya kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap daripada kita itu pemimpin, setiap daripada kita itu pemimpin, dan nanti di akhirat kita akan mempertanggungjawabkan kepemimpinan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi puasa ya kah, sembahyang, nah itu kita ajarkan kepada anak-anak kita. Nah, jadi syarat-syarat wudu ada 8 lah. Yang pertama Islam, yang kedua mumayyiz, tamyiz, orangnya sudah bakal. Yang ketiga antakunal mar'atu tahiratan minal haid wa nifas, bersih daripada haid dan nifas, suci daripada haid dan nifas. Munnya orang haid nifas tuh boleh wudu. Guru jar bolehlah orang haid nifas wudu, kada boleh, bahkan makruh. Jadi mun pian haid amun pian nifas kada usah gin wudu, mun aku betimpungas bat nampingas saja. Nah, bilanya haid nawaitul wudu'a, kenapa jar? Ini baik kalau wudu nih jar. Jurang haid kada boleh. Apa ada boleh jar? Wudu tuh baik ibadah, bujur aja ibadah, tapi ibadah itu harus sesuai aturan Allah bukan aturan kita. Nah, jadi orang haid, orang nifas kada boleh wudu. Kada boleh. Wudunya kada sah. Karena kada termasuk syarat tadi. Wudunya kada sah, dapat pahala kada, malah makruh. Nah, nifas, haid, maka guru jar ulun lagi bilanya nak goreng itu wudu. Bilanya rahatan haid, rahatan nifas kada usah wudu ae. Mun berzikir kada bapak. Zikir Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Ya Allah. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33. Ayat kursi, amanah rasul, Fatihah 4. Mun bacaan kada bapak. Rahatan haid, rahatan nifas nih. Tapi membudu jangan. Wudunya kada sah, dapat pahala kada, malah makruh. Nah, jadi kada boleh lah. Kada boleh. Suci dari haid dan nifas orang wudu itu. Kemudian pada anggota wudunya tidak terdapat sesuatu yang dapat merubah air, warna air seperti cat kuku dan lain sebagainya. Nah, ulang nih. Di anggota wudu, pada anggota wudunya, anggota wudu itu kan muha, tangan, ya lah, kepala lawan betis. Itu anggota wudu ya lah. Muha, wajah, tangan, kepala lawan betis, kaki. Kalaunya di anggota wudu itu ada yang sesuatu yang merubah warna air kada sah. Contoh pupur basah. Pupur basah. Wudu bian bersihkan dulu pupur basah itu. Biar bersihkan dulu. Atau seumpamanya hand body. Ya kah? Atau seumpamanya apa semalam kita bahas semalam tuh? Yang waterproof itu kan ada kawa, dibersihkan nah dulu ya kalau itu kan itu menghalangi air ya kalau waterproof nih.
Ini kada menghalangi, kada merubah warna air. Apalagi menghalangi itu nyata plester seumpamanya ada di muka. Plester. Ya kah? Itu kan menghalangi tembusnya air. Kada sah wudunya. Nah, atau merubah warna air, air ini jernih dipakai wudu lalu berubah menjadi putih. Apa pupur basah belum dibasuh lagi. Nah, kada sah wudunya. Karena di antara syarat sah wudu, anggota wudu tidak terdapat sesuatu yang dapat merubah warna air. Seperti cat kuku. Nah, cat kuku jarlah. Cat kuku mungkin yang luntur tuh, kalau tahunnya cat kuku yang luntur mungkin. Kalau nya kutek tuh kan itu kan bertempel, itu menghambat masuknya air ke kuku. Itu kan desah. Makanya pengen bilangnya bakutek tuh rahatan nipas, rahatan haid aja. Nyatakan pelbisin biasin anak-anak bujang. Bilangnya pakai kutek tagur aja. Kenapa bukutek tak? Kayak bekam sembahyang ngajar. Kada sah. Wudunya kada sah. Nyatakan keluarga yang babinian. Bilangnya hendak bakutek, rahatan haid, rahatan nipas. Kalaunya haid kada, nifas kada, kukunya bakutek, sembahyangnya kada sah. Kada sah sembahyangnya. Nya menghalangi air masuk ke situ. Cat kuku dan lain sebagainya. Mengetahui pardu-pardunya, nah lawan juga orang sah baudo itu tahunya yang mana yang wajib. Basuh muha wajib, tangan wajib, sebagian kepala wajib, basuh kaki, batis wajib. Nah, mengetahui. Mun kita kada tahu, kada sah wudunya. Niat wajib ya Allah. Nya kada tahu, kada sah wudunya. Makanya harus belajar ya Allah, supaya mengetahui yang mana yang wajib-wajib. Karena kan di dalam ibadah tuh ada yang sunnah, ada yang wajib. Di dalam wudu tolah ada yang sunnah, ada yang wajib. Contoh membasuh talinga. Membasuh talinga itu sunnah kah wajib kah? Sunnah. Ya Allah, nah harus kita ketahui. Harus kita pelajari yang mana yang wajib-wajibnya. Tidak berkeyakinan bahwa salah satu dari fardu wudu adalah sunnah. Nah, pulang syarat sah wudu itu jangan sampai kita mengatakan yang fardu itu sunnah. Berniat tah. Niat itu sunnah aja jar. Ada sah wudu. Membasuh muha sunnah aja. Basuh tangan itu sunnah aja jar. Mengusap sebagian kepala itu sunnah aja, membasuh batis itu sunnah aja, kada sah wudunya. Amun kita menganggap fardu atau rukun-rukun wudu itu sunnah, kada sah wudunya. Arti sunnah itu kan ditinggalkan kada apa-apa, dikerjakan bagus. Berkeyakinannya seperti itu, nah kada sah wudunya. Makanya kita belajar ya Allah lah, supaya mengetahui yang mana yang sunnah, yang mana yang wajib, yang mana yang fardu. Air yang digunakan adalah suci. Nah pulang, orang berwudu itu harus air suci. Mohon air najis kada sah. Banyu bakas jilatan kucing, ya kah? Kucing nih makan tikus. Tuntung makan tikus, minumnya di ember tuh. Seorang pakai berwudu, nah banyu najis. Atau misalnya di ember ada teh cecak atau bangkai cecak dipakai berwudu kada sah. Kenapa? Najis. Nah jadi harus airnya tuh suci, bukan air najis, bukan juga air mustakmal. Air mustakmal tuh yang sudah dipakai. Banyu ini sudah dipakai, digunakan segan berwudu. Banyu bekas babasuhan piring kada sah. Ya kah? Banyu bakas membasuh muha kada sah. Mustamal ngarannya.
Eh. Jadi harus banyu itu bersih lah. Kemudian jika syarat-syarat tersebut telah terpenuhi, maka wudunya menjadi sah. Nah, kalau syarat-syarat itu terpenuhi, sah wudunya. Syarat-syarat itu terpenuhi, sah wudunya. Tapi kalau syarat-syarat itu kada terpenuhi, kada sah lagi wudunya. Nah, dan jika kurang salah satu dari syarat tersebut, misalnya lain Islam wudu, orangnya tamyiz, orangnya kada haid, kada, anggota wudunya kada merubah warna air, ya kah? Bisa membedakan mana yang wajib atau fardu, mana yang sunnah. Tapi sebuting kurang. Jika kurang salah satu dari syarat tersebut di atas maka wudunya batal wudu. Nah, ada salah satunya misalnya kurang. Orangnya lagi haid atau nifas berwudu, batal wudunya, kada sah. Atau inya berwudu airnya berubah, asalnya jernih menjadi putih susu karena dimunya itu hibak hand body atau apa orang itu make up skincare. Nah, kada sah wudunya. Falau kana alal wajhi mathalan sawadun aw humratun aw ghairuhuma mimma yughayyir launul ma aw ta'muhu aw rihuhu lam yasih ghaslu dzalikal udwi wala ghaslu ma ba'dahu hatta tuzilu dzalika bihaitsu yakhrujul ma sofian. Misalnya jika pada wajah terdapat warna hitam atau merah atau warna lainnya yang dapat merubah warna air, merubah rasa atau bau, maka tidak sah basuhan anggota itu. Begitu juga tidak sah basuhan anggota tubuh selainnya hingga warna tersebut hilang, yang mengalir dari basuhan itu bersih, jernih. Nah, itu tadi kita bahas tadi. Jangan sampai kita berwudu itu warna air yang kita gunakan berwudu itu berubah gara-gara anggota wudu kita. Makanya wudu itu dibasuh dulu ya kalau bersih-bersih dahulu. Supaya warna air wudu yang dipakai itu tetap jernih. Falau kana 'alal yad mathalan syam'un aw nuratun aw hinnaun sakhinun aw ghairuha min kulli syai'in yamna usulal ma' ilal basyarah lam yasih ghuslu hadzal udwi wala ghuslu ma ba'dahu wa tajibu izalatu ma tahtal adfar minal wasakhi hatta yablughal ma' ilal basyarah. Begitu juga apabila di tangan terdapat tetesan lilin. Nah, ada titisan lilin, di bawahnya berwudu, tetes lilin ada di tangan. Kada hilang aja lagi. Nah, kada sah wudunya karena air kada menyentuh kulitnya. Ada tetesan, sama juga sisik iwak toh ya kala. Sisik iwak berikit, nah di bawahnya berwudu. Itu tempat yang ada sisik iwak yang berikit tuh kada kena banyu tuh. Kapur atau pacar, nah kapur yang tebal atau apa saja yang dapat menghalangi sampainya air ke kulit. Jadi bilanya ada sesuatu yang menghalangi air sampai ke kulit, kada sah wudunya. Waterproof tuh ya, kalau make up waterproof, gincu waterproof, make up waterproof yang anti air, tahan air. Nah, itu kada sah wudunya. Maka basuhan anggota wudu tersebut tidak sah, dan juga basuhan anggota yang selanjutnya. Begitu juga diwajibkan menghilangkan kotoran yang ada di bawah kuku agar ia dapat mencapai kulit. Nah, juga kuku jasidin, kotoran-kotoran tuh yang ada di kuku dihilangkan karena itu dapat menghalangi air masuk ke situ. Nah, hati-hati yang bikin kuku panjang. Namun kuku panjang bersih kada masalah. Yang kada bersih itu hibak hirang ibaratnya kuku. Nah, ini bilanya berwudu bisa kada masuk sekos itu. Nah, jadi potongnya berasihi minimalnya ya kalau.
diberasihi koko tuh. Kemudian al-ma'u tahur wal ma'ul mutanajjis. Insyaallah kita bahas pertemuan yang akan datang. Ada pertanyaan di sini? Bolehkah bahilah selajur bakorban? Hah? Oh, ba'akikah. Ya bahilah. Bolehkah ba'akikah selajur bakorban? Ba'akikah sebujurnya sama-sama sunat lah. Sama-sama sunat. Bakorban itu berarti bulan Dzulhijjah. Ini bakorban pian kada sah. Ada pas bulannya. Orang bakorban tuh Idul Adha. Ya kalau ba'akikah selajur bakorban. Boleh aja. Boleh aja. Ya kah? Boleh aja. Digabungkan niatnya mon pas ya kalau. Boleh aja. Tapi pulang ba'akikah itu sebelum balik lah. Sebelum balik ba'akikah. Namun sudah balik tuh habis sunnahnya. Rambut behuban, aku belum ba'akikah lagi Jan. Mana guru aja bagusnya ba'akikah bakorban. Ya tiba korban habis dah. Expired. Ya kalau nya ba'akikah itu sebelum balik, dan ba'akikah itu disunahkan bagi orang tua kuitan. Kayak ulun, yang ma'akikah ulun siapa? Ulun lah, lain kuitan ulun. Itu yang ma'akikahi. Nah, kuitannya kada mampu. Nah, kuitannya kada mampu. Misalnya kada mampu kuitannya misalnya lah. Kada mampu. Ya, kada apa-apa ibaratnya kada usah mau kada mampu, akan perkara sunnah. Lain wajib. Mau kada mampu, ya kah? Intinya akikah ini sunnah. Kurban sunnah juga. Menurut Imam Syafi'i kurban sunnah juga. Bilanya Idul Adha bulan Dzulhijjah nih sunnah bakurban. Itu menurut Imam Syafi'i lah, berbeda Imam Hanafi. Sunnah bakurban. Tapi kada bisi duit, kada kawae, kada bisi duit. Bakikah mintu juga sunnah. Tapi kada baduit, kada apa-apa, kada baduit. Misalnya pangguru ulun akikah diri ulun seorang. Ya kada apa-apa, sedekah jadinya dapat pahala. Cuma ngaran akikah itu sebelum balik dan disunahkan bagi orang tuanya. Orang tuanya. Ulun misalnya sudah balik lah, belum akikah. Ulun akikah diri ulun seorang. Ya mun berpahala tuh dapat aja pahala, cuma kada termasuk akikah lagi. Kada termasuk akikah lagi, sedekah ngarannya. Bapak kayak Pak Guru kada berakikah, makanya apalagi sudah expired. Sudah kadaluarsa lagi, habis dah limit waktunya. Ya kalau limit waktunya habis dah. Nah kayak bakorban deh ya kalau bakorban itu disunahkan hari raya Idul Adha tanggal 10 Dzulhijjah, 11, 12, 13. Tanggal 14 Dzulhijjah kada kawal lagi bakorban. Habis dah limit waktunya. Nah, karena bakorban bulan Ramadan kada mau. Kada terdengar orang berkorban bulan Ramadan. Ya cuma ibarat mun pahala tuh pahala dapat aja, pahala sedekah. Tapi mau dikatakan pahala kurban kada. Nah, begitu juga akikah ya kalau. Nah, jadi akikah itu disunahkan bagi orang tuanya. Si anak, bukan si anaknya. Dan sebelum balik. Bilanya lewat sudah. Ya.
kan seharian ini nggak ganti ya, terutama kalau perempuan mungkin pakaian dalam ya, apalagi kalau pakai alat tempel kan bisa dibuang. Kalau enggak itu gimana? Anunya Pak Ustadz, itu najis atau harus kita sholat lepas? Alat dalam kita, ya kan? Kita kan banyak yang nggak tahu kan, katanya ada yang dilepas, ada yang kita perjalanan jauh nih, sering kan jalan-jalan kan dari pagi sampai malam kan kita sholat terus nih. Kebetulan kan pakaian kita ini kan nggak tahu di jalan, apalagi terutama kalau perempuan mungkin pakaian dalam ya, mungkin ya atas kena kencing pas gitu. Kalaunya kita yakin pakaian kita najis, maka wajib. Tapi kalaunya sekadar ragu-ragu, ada apa-apa pakai aja. Kalaunya ragu-ragu, tapi mun pasti bana tak kamih, wahin hacis jar, pas tak curat. Nah nenek. Kalau kencing sih enggak, tapi kan bekas pipis bukan gitu kan, soalnya kita perjalanan nggak ganti gitu loh. Kalau hanya sekedar kotor aja kada masalah. Kalau sekedar kotor, ya bekas pekerjaan, bekas keringat, kalau kotor aja kada masalah. Tapi kalaunya ya kencing bekas, ampun maaf, ya kencing tadi. Kemudian apa misalnya kotoran ini atau apa, nah itu diganti, ya kah? Diganti. Kalaunya ragu-ragu Bang Guru Jar, ragu-ragu antara najis atau kada. Kalau ragu-ragu, kalau kita ragu-ragu artinya 50% lah, 50-50% antara najis dan kada. Itu kada masalah bawa aja sembahyang. Kalau ragu-ragu, tapi mau yakin najis, paculai lagi dilepas. Ada lagi pertanyaan. Oh jadi masalah akikah tadi kayak itulah. Jadi akikah tadi. Tapi misalnya akikah tetap dapat pahala, bukan kada pahala lah. Cuma pahalanya pahala sedekah. Pahalanya pahala sedekah. Jadi lebihin anak tuh biar nang sungai lagi dipikirkan anak cucu, dipikirkan. Nah sebelum umurnya ya 7 tahun enggak, ya kah? Ya sebelum balik lah 7 tahun diakikah ya. Boleh ya akikah tuh menyicil boleh. Kalau lalakian kan 2 ekor kambing. Ya kalau lalakian bil bebinian sekong. Guru jar, ulun hendak mokar kambing 2 itu larang. Berapa sikong ya? Berapa sikong kambing 3-4 jutaan lah. Berapa? 3 juta. Berarti amunnya lalakian 6 juta lah modal. Belum. Hah? Nah misalnya Bang Jar, ulun mau langsung 6 juta mengeluarkan duit kadada. Tapi mau 3 juta separuhnya kau kada apa-apa, bacicil. Arisan juga nggak apa-apa. Kan biasa di kampung-kampung ada arisan akikah. Nggak apa-apa itu. Kada masalah arisan. Enggih. Ada lagi? Kenapa? Ikut apa? Oh korban. Nah. Diniatkan ya sebujurnya apa ngarannya kurban lah. Kalau 1 ekor sapi itu kan 7 orang. Jadi pilih salah satu siapa misalnya kada kawa ibaratnya misalnya kecualinya 2 nama lah. Kalau 1 nama jadikan 2 kada kawa. Salah satu aja. Salah satu aja. Siapa misalnya? Kecuali 2 namanya. Nah 2 nama. Bergantian ya kalau bersamaan karena tahun karena yang pulang, yang lain pulang. Kenapa?
Kada masalah bersedekah, kada apa-apa. Misalnya pian ibaratnya lah mau patakan apa arisan akikah ya lah. Ane ulun beakikah niatnya segan akikah si anu makikah di bakurban. Hendak bakurban hendak sagan si anu misalnya. Sagan kai, sagan ini, sagan abah, sagan kuitan misalnya kada masalah. Kada masalah. Kada mesti ibaratnya duit yang kada. Tapi kalau ikut satu untuk sekeluargaan Nggak bisa. Tinggi. Kada mau ikut satu ya satu orang. Pokoknya satu ekor sapi 7 orang. Ibu ada yang nanya lagi. Mana Nini mana? Nini lagi di bawah Sidin. Sidin kemarin ulang tahun. Oh, ulang tahun. Apa nih doa selamat lah? Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.